Pinimati jong ni phai inquiry ni Difu rong sopia long kedo Difu Golf Boys Higher Secondary School pathu aklamalong ASDC KSA KNC atumpen patir piponsi Bharat Sarkar pen Akimi State kepangdak jelong pigen choose policy kideng rong aputhak ingtang kring pen kachisong amede kang thurpon Nonapor Karbi Anglong adang pi arat akar inai pulote hemprek kang tim hello Kedam tang ningkan thong kep so se aprang pen Karbi Anglong arat atum labang so hemprek kang tim kelong vek jiaphan apong kachisong amede ingthur ponlo labang so kachisong amen pen penangan akorti ingjiratum apran kedam nang setami dopik anlo bonda Bharat Sarkar pen pini ani anta hemprek kang tim nangki piji aphan thangna dalam the awilang labang song bong pen Karbi Anglong Autonomous Council along penangan racharia song ingni pondet aphita hemprek kang tim long lederlo Lasojok Nonapor Bharat Sarkar pen Frontier Nagaland pen Kamantapur aphan hemprek ki piji along Pick and choose policy kideng rong aputhak ASDC, KSA, KNC atum thurpak pen kachesong pon. Lapen labang solong Karbi Anglong pen di mahaso aphanta hemprek kang tim pivek nang ji pusi kehang ketaram padopon. Hejong India government na hin pen sia policy kideng sinili tum chini damlo labang ke Eastern Frontier Nagaland lapen Komotapur lapen kapre kadim lo hitame hemprek akimi keseng ponji new state create ji pula bangsola mitame ni tum chini damlo laso penamasi Karbi Anglong lapen di mahasa orat long standing demand 244 Assam phan plak pin pen Assam lalu se methang ke cari labang so jakong mangke constitution long sila mangke tok talu so teng pen sinil tu mangke songbom pen non kedam tang la Jharkhand puno Chhattisgarh puno kaprek state ti create hori tame hal so hitame ili tum Karbi Anglong pen di maso pon bangen nak pon peda nasi none boy bangke nak pon vek nang po so Ati 1969 and inkan 22nd amendment halabang so ditame mama state dilo lake meghalaya phanlo ta aphi bangke Karbi parliament no masi bota parliament duksha KSA lapen KNC joint program lo lapen protest program ate sarkar atum pick and choose policy si ka adopt non la state ki pia pura latum non Kamatapura state ka pipo pulo Eastern Nagaland apanta state pidet po pulo la senon study team ka latum ako himalong damlo tuen sangalong ka damlo state ki pia puthak la se halatum aphan nelitum ka oppose pugali nelitum na Eastern Nagaland aphan state ki pita Kamatapur aphan state ki pita nitum oppose pe ta nelitum ki puwa bangke ye nelitum ta early 60s pen labang so state ke han seta apata tin kari organize sahuta milito aphan nanglang pon kerang di Karbi Anglong lapen sil sapa Kamatapur state gate pol apen Eastern Frontier Nagaland laso kiseng palam lo asila so bang koson si ditung asurip ni me alam do isi bangke Eastern Frontier Nagaland itum arjulong le pilang ke ong dung da arjulong le ja Eastern Frontier Nagaland mentu silatum hemprek hang bom lo mentu silatum hemprek hang bom ja hemprek ko bol bang so government la bang so ke pangdak long man study bom lo bola bang itu mang mumi tema hadak hemprek hang pak la so mo hala Eastern Nagaland Frontier la so bang ke sengi pom theglong le sta hala dak than bang ke je son thegdam long lo je pia government dum si dang tum hemprek hang nang ko to la son si a policy ki deng son si theglong Zemen da Karbi Anglong News report Karbi Anglong live